Ndichitha ixesha ndichubana neengcinga. Ndiyahlengahlengisa ndihleka nokuba ayihlekisi bubunzima. Anqongophele amadlelo aluhlaza, ingca ijike yalibala. Iqatsele iqabaka uhlobo alunazihlobo, iyachachamba intliziyo intlungu ichane ucwethe. Iziqalekiso ezingenaziphelo, imibuzo engenazimpendulo, inkolo iyekelele kungomeleli, amasimi agcabile akukho ukuvuna. Ubunzima bukhaphukhaphu uqongqothwane woyisakele igqirha lendlela yindlala. Indlala iyazidlikidla ibhokile ide yanezihlwele. Ububele buphelele kwimibele yebhokhwe. Abantu bayala ukuba ngabantu ngabanye abantu. Kwathi kwasuka kwathini kwantu. Mandithobe unxano ngeenyembezi. Mandigawule ndiwarhuqa. Mandifudumale kuxola. Mandinyamezele sendizelwe.